Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, selamat pagi, apa kabar anak-anak murid Ustaz kalian? Ustaz doakan agar kita sentiasa dalam keadaan sehat walafiat insyaallah. Baiklah, hari ini kita akan sambung belajar mengenai istinja. Tetapi kali ini kita akan Ustaz akan ajar tentang ini dia, cara-cara beristinja selain air. Nah, kita akan belajar tentang cara-cara. Bagaimanakah cara untuk beristinja selain menggunakan air. Sebelum ini kita ada belajar tentang alat-alat istinja selain air. Jadi hari ini kita akan belajar tentang cara-cara beristinja selain menggunakan air. Apa dia? Ada 3 cara. Kalau kita lihat di sini ada gambar. Kalau murid-murid boleh lihat pada muka surat kalau buku teks boleh muka surat 76 ya, muka surat 76 buku teks. Baiklah, kita lihat kembali apakah dan bagaimanakah cara untuk beristinja, membersihkan kubul ataupun dubur. Oke, pertama nampak nih, ini contoh gambar menggunakan patung. Kita zoom sedikit. Oke. Baik. Pertama ialah sapu kubul dan dubur dengan benda kesat. Oke, nampak nih, dia pegang apa itu? Batu. Contohlah kan kita guna batu. Sapu, kubul nih di depan. Ya, di depan, dan dubur nih di belakang. Yaitu di punggung. Kubul nih di depan. Maksud Ustaz tempat keluar kencing, kan? Nah, itu kubul. Dan dubur tempat keluar air besar. Dengan benda kesat. Sapu. Oke, yang kedua. Kemudian apa? Sapu dengan 3 kali sapuan. Nampak tuh? Kalau kita lihat di sini, ada berapa batu sini nih? Yang gambar pertama nih. Nih, 1, 2, 3 kan. Jadi kita kena sapu sebanyak 3 kali. 3 kali menggunakan batu yang berlainan. Yang ini batu yang kedua sudah. Kan, yang guna batu satu tadi itu sudah tidak boleh pakai sudah. Oke. Kemudian setelah itu yang ketiga. Setiap sapuan menggunakan benda kesat yang baharu. Paham nggak maksudnya? Maksudnya di sini kita tidak boleh menggunakan batu yang contohnya macam batu yang ini kan. Yang pertama tadi itu ada sudah najis kan, melekat kan, kita tidak boleh guna batu itu balik. Kita kena guna batu yang lain. Sekurang-kurangnya 3 batu. Oke, paham? Baik, ada 3 cara. 3 cara untuk kita beristinjak selain menggunakan air. Kita lihat yang di bawah. Kepentingan. Apakah kepentingan? Kepentingan beristinja selain air. Apa kepentingannya? Kita beristinja selain menggunakan air. Pertama, mudah didapati. Contohnya kalau kita di hutan tidak air kan, tidak sungai. Kita boleh dapat
batu di hutan ataupun kulit-kulit kayu, daun-daun kering, kan? Baik. Yang kedua, sebagai pilihan selain air, sebagai pilihan selain air. Islam itu mudah. Oke. Islam itu mudah. Contohnya kalau tidak air. Jadi Islam bagi kita kelonggaran untuk menggunakan istinja selain daripada air. Tetapi kalau ada air, wajib kita guna air mutlak. Kalau dalam tangan kita itu air oren, janganlah kita guna air oren. Air oren itu kita guna untuk minum. Ya, tidak sesuai untuk kita bersuci. Oke, nih info. Boleh menggunakan seketul batu yang mempunyai 3 permukaan yang berbeza. Apakah maksud dia? Oke, macam tadi kita lihat tadi itu yang batu itu kan ada 3 jenis kan. Ini kan. Yang ini maksud dia kalau sekiranya permukaan itu batu itu bulat. Dia tidak ada permukaan. Kalau bulat mana ada permukaan, dia mana ada bersegi kan. Jadi kena ada 3 batu lah. Kalau tidak ada batu tu tidak ada permukaan. Tapi seandainya batu tu ada lebih daripada 3, contohnya batu tu permukaan dia macam pentagon lah contoh gitu. Kan dia lebih 1, 2, 3, 4, 5 contohlah. Jadi guna bagian ini 1. Oke, lepas tu kita ubah lagi. Pergi 2, pergi 3. Lebih daripada 3 pun boleh. Tidak masalah. Itu maksudnya. Satu batu tapi dia ada berbagai-bagai bentuk ataupun permukaan. Tapi jangan pula pilih batu yang tajam. Nanti tersusuk. Kan, tercucuk kita punya punggung luka. Kan, bahaya. Jadi cari batu yang tidak tajam, tidak memudaratkan. Oke? Baik, apakah rumusan dia? Rumusan dia cara istinja yang lebih afdal menggunakan benda kesat di dahulu sebelum menggunakan air. Sebelum menggunakan air. Oke, apakah nilai dia? Menuntut ilmu suatu kewajiban. Benda ni kita kena tahu. Andai katalah kan, manalah tahu murid-murid berada di tempat lain tidak air. Murid-murid ada ilmu sudah. Kita sudah belajar mengenai kepentingan ataupun cara-cara beristinja kalau tiada air. Jadi saya rasa setakat itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Jangan lupa jawab latihan yang Ustaz bagi di bawah. Ada pada link description di bawah. Selamat belajar dan semoga berjaya dunia akhirat. Amin. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.